l'impression d'explorer le monde? Holy Travel and Job Connect Agency facilite et sécurise votre voyage. Agence de confiance basée à Bujumbura, avec des branches à Gitega et Roumongue, nous sommes spécialisés dans la vente de billets d'avion vers toutes les destinations, l'assistance complète pour l'obtention de visa de visite, et spécialement pour Dubaï, le permis de travail et le visa de travail. Votre projet commence ici. Confiez-nous vos ambitions, nous nous occupons du reste. Holy Travel and Job Connect Agency pour un monde sans frontières. Contact pour informations ou affaires. Téléphone plus 257 67 88 0 251 plus 257 64 37 32 56 ou bien sur notre adresse email holytravelagency8@gmail.com ou nous visiter à l'adresse Avenue de l'Université, Hôtel de Ville, numéro 12, Bujumbura. Niba abantu bafise mufise akazi kenshi kuko kukwezi kagenda neza n'izindi niba byagenda neza hari igihe baca bagira verification ihinyuzwa ryaba kaguhinyanyo ihinyuzwa byarabaye ni nka rokuru bamurateba ejo barateba usanga imyaka irenze cyane ubu biriko birahinyanyurwa hanyuma Panama none nimero tuze bisigurira icyo nicyo kibazo none ubwo mu twabisanzwe wewe nk'abantu bakwitura iyo batunganirize neza ubona iyi duhuza yonyine ikwiye cyangwa n'ibindi byoja umve yerega iyo ni management y'iwawe nta n'ibyo umushikiranganji nta n'ibyo umushefu wa service nta n'ububatwara ivyo ni bimwe byo mu vyipanga ivyo bifasha umwenegihugu agiye muri sekretariya y'umushefu wacu iyo bamuhaye nka convocation canke ibidokima wena ntabaza directeur oyatwe kirazira baca muri niyo boba baca muri sekretariya ni vyiza ko umuje amenya ati aha hakorera abanaka amazina we nivyo bajejwe ashobora no kuza umuntu akaronka aje kurondera information atari ko aracara mu sekretariya ko sekretariya nayo harya muri ko murayiha abantu benshi bidakenewe kuko burya sekretariya niyo abaja kwa chef fere kuduhurira chef nawe akorera muri mwebwe bose baje kwa chef ni mwebwe chef akorera muri mwebwe ubushiraho turunzenya umuyango ivyo umuntu ajeje n'icari n'amanimero de telefone agenda igikomeye cyane ibintu byo gutonda nkuko twabivuze muri conseil des ministres nibaza ko tugenda kuzoraba ko tugeza muri jewe umusanzu ko ndaraba rero amakuru ko bimeze turabe quelle solution turabe tugafata kuraje nk'inka ministère de la justice ukaraba hariya kuri grand bureau ukaraba kuri ministère des finances ndetse n'ahandi ushiraho ijya contrôle digital yoroshe ni wewe urabona hariho kuri barera neza zoteza tukarabira hamwe ico cyane ko kugira ibyo maratanze uko biragora ngo baravuga ngo twabuze bisi ngo twabuze iki ngo ukiyumvira none muri banke abantu ko badacerewe ukiyumvira ati umunyeshure kadacerewe ukiyumvira ati muri ONG ko badacerewe muri privé ko badacerewe none bisi ni ukoze wa leta bisa ubico kabebe n'ikibazo kandi mu nziwe hari abakora muri banke hariho abanyeshure batacerewe bagiye ku kazi hakirika hariho iki urumva de toute façon hariho akantu kiri foregre hariho akantu kiri foregre kugira abantu baraje kumenya
ko akazi arakazi akazi n'akazi kuko hariho abandi babishoboye navyo kwikura ufite umuntu kwikura urumva turatambe dabi nta mpano zo gufata icyo tukafasha reko n'ivyo. Avez-vous l'impression d'explorer le monde? Oli Travel and Job Connect Agency facilite et sécurise votre voyage. Agence de confiance basée à Bujumbura, avec des branches à Gitega et Roumongue, nous sommes spécialisés dans la vente de billets d'avion vers toutes les destinations, l'assistance complète pour l'obtention de visa de visite, et spécialement pour Dubaï, le permis de travail et le visa de travail. Votre projet commence ici. Confiez-nous vos ambitions, nous nous occupons du reste. Oli Travel and Job Connect Agency pour un monde sans frontières. Contact pour informations ou affaires. Téléphone plus 257 67 88 0 251 plus 257 64 37 32 56 ou bien sur notre adresse email olitravel-agency8@gmail.com ou nous visiter à l'adresse Avenue de l'Université, Hôtel de Ville, numéro 12, Bujumbura.